Stryd adolyg yn Gent. Idfon o Fflemig. Dyma'r cyflyn. Mae gan nhw adeilad hanesyddol. Sios o baradwy'n hoedfaig Lawrence Borio. Helo, gyfeillion, sy'n rwy'n ti, Lawrence ydw i. Wel, dwi'n dod yma yn Gent unwaith eto. Dyma'r trydydd dydd y fi yn Gent yn Flanders. Ble dwi yna mynd o rwan, dwi'n mynd ar y ffordd yr ella hanesyddol mewn hyn. A dyna ni. Yr adeilad hwn yw y castell. Ond beth yw enw castell? Gravensteen. Iap na chdi, Gravensteen. Os dwi'n zoomio mewn, dyna ni. Dwi'n gweld y flodoli i fyny ar ben y tŵr ar ben yr adeilad. Ac os ydych chi wedi gweld, waw. Os sbïa ar y arddull yr adeilad, mae'n hollol Fflemig iawn. Typical. Waw. Mae'n eitha hyfryd iawn, ac yn ywedig steio yr adeilad reit ar yr afon. Sorry. Dwi'n golli Cymraeg am ychydig, ond na, don't give up, achos mae'n rhaid i fi cadw'r iaith y Cymraeg i fyw. Is bontos o'n modio rhywbeth sy'n lagis. Egan, mae'r idforiog o dwrdyn elmi hei, ola dod o Zaslo. Dwrdyn elmi Zaslo, flodoli. Sidfon o Gent Zaslo. Rwan ta, idforion grad, bemegyng o far Castell, Gravensteen. Rwan ta, dawn yn ar i ffordd i Gravensteen.